Үтүө күһүҥҥү сылаас сарсыарданан Сахабыт сирин дьонун-сэргэтин бука барыгытын уһугуннарабыт. Дорооболоруҥ, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүтүттэн ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ буолуохпут. Бүгүн алтынньы ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр. Күндү көрөөччүлэр дьэ бүгүн биһиэхэ олус диэн долгутуулаах уонна үөрүүлээх күммүт үүннэ. Ол курдук бүгүн саха телевидениетин төрүттэммит күнэ. 57 сыл анараа өттүгэр Саха сирин олохтоохторо сахалыы саҥарар биэриилэри көрөр-истэр кыахтаммыттара. Онтон ыла күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри хас биирдии саха ыалыгар саха телевидениетэ арахсыспат аргыһа буолар. Онон сиэттэрэн күндү көрөөччүлэрбитин уонна оттон билигин айа-тута үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрбитин, маны тэҥэ араас кэмнэргэ үлэлээбит бэтэрээннэрбитин бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн өссө төгүл ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онтон биллэн турар саха телевидениета көрөөччүлэртэн турар буоларынан дьэ биһиги хаамай тапталлаах көрөөччүлэрбитин, эһигини биһигини кытта өрүү бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Онтон саха телевидениетын сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри кыаллар буоллаҕына көрүҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр итини этэн туран билигин биһиги халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-6 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 1 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 5-9 кыраадыс сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 3-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7-9 кыраадыс сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 0-2 кыраадыс сылаас, күнүһүн 3-4 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Өлүөн алын тардыытынан бу сарсыарда 6 чааска 0-1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2-4 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга 2 кыраадыс тымныы 0, күнүһүн 3-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыма Нигер улуустарыгар 4 кыраадыс тымныы 0, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы 3 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥы улуустарыгар 6-2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга бу сарсыарда 6 чааска 6-4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 5 3 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка буһар сырдалта чааска 2 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 4-6 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьэ ити курдук халлаан туругун эһиэхэ иһитиннэрдибит. Онтон бүгүн биһиги дьэ саратабыт. Бүгүн эрэ буолбатах, хас күн ахсын аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Эһиэхэ хас сарсыарда ахсын кэлэммит. Дьэ ол курдук оттон бүгүн биһиги эһигинниин кэпсэтэр темабыт маннык. Саха телевидениета диэтэххэ эһиэхэ хараххытыгар туох уонна ким көстөрүй? Дьэ саха телевидениетын кытары эһиги санааларгытын эһиги суруйан ыытыаххытын сөп. Биһиги нүөмэрбит аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 Манна номнуо илдьиттэр кэлэллэр дьэ бу саха телевидениетын күөнүн эҕэрдэлиибит телевизора хуохатаммаппыт диэбиттэр дорооболоруҥ эҕэрдэлиибит Алексей наһаа да тупсубуккун диэбиттэр аха уоннаттан үтүө сарсыарданан телевидение үлэһиттэрин барыларын эҕэрдэлиибит кытаанах доруобуйаны Галина Петровна Лэгэнтэй Тиитэптэр илдьиттэрин тириэрдэллэр. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэр WhatsApp нөмербитигэр илдьиттэргитин ыытыҥ, маны тэҥэ оттон сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Ону тэҥэ, ону кэтэһэ таарыйа биһи билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха Һэр информационнай биэрии сарсыардааҥҥыт биэриитин көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн Саха телевидениетын күнэ бэлиэтинэр бу күн 1963 сыллаахха саха дьоно аан бастакытын күөх экран нөҥүө биэриилэри көрбүттэрэ. Биһиги ханаалбыт сарсыардааҥҥы биэриилэринэн Саха телевидениетын күнүн бэлиэтиэҕэ, ол курдук Саха телевидениетын хантан хайдах булабытый диэн биэрии көстүөҕэ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа аахсыйаларыттан бэйэлэрин олохторугар туһаны ылбыт дьон санааларын үллэстиэхтэрэ. Итини сэргэ бүгүн киэһэ саҥа сыһыарыылары үрэхтиэхтэрэ. Ону тэҥэ быйылгы сезоҥҥа элбэх саҥа бырайыактар, түөрт саҥа сериал тахсыаҕа. Судаарыстыбаннай өҥө биир кэлим порталыгар электроннай балыыһа лииһин сервиһэ үлэлээтэ, бу туһунан Россия хаһыата суруйар. Госуслуги порталга уонна мобильнай сыһыарыыга тус бэйэҥ кабинеткар электроннай балыыһа лииһин арыйыы, уһатыы, сабыы уонна атын уларытыылары киллэрэр туһунан биэриилэр кэлэн буолуохтара диэн иһитиннэриигэ эттилэр. Ону сэргэ балыыһа лииһин нүөмэрэ, докумуону биэрбит медицинскэй тэрилтэ уонна быраастар ааттара, ону тэҥэ ыарыһах үлэттэн босхолонор кэмин туһунан иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Сотору кэминэн республикаҕа паром сырыыта түмүктэниэ, бу туһунан Саха Республикатын транспорга министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук Дьокуускай, Аллараа Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысхаларынан паром сырыыта алтынньы 16-18 күннэригэр сабыллара былааннанар. Болдьоҕо күн-дьыл туругуттан көрөн уларыйан сөп диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Уу суолунан сырыы сабыллыбытын кэннэ Дьокуускай, Аллараа Бэстээх хайысханан буксирдаах хуудналар сылдьыахтара диэн бэлиэтинэр. Муус тоҥор кэмигэр Жатай Төхтүр хайысханан таһаҕаһы тиэйии капитан Бабичев ледокол көмөтүнэн ыытыллара былааннанар. 2021 сылга Ленин проспегар Хабаров уулуссатыттан Краснояров уулуссатыгар диэри учаастакка хапытаалынай өрөмүөн оҥоһуллуоҕа. Бу туһунан куорат мэрин бастакы холбуйааччы Евгений Григорьев ИСИА-ҕа иһитиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, бу Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаммыт саамай улахан уонна суолталаах бырайыак буолар. Ростройпроект тэрилтэнэн бырайыактыыр, сметалыыр докумуон оҥоһуллар, чинчийии ыытыллыбыта. Экспертизатын ааспыт бырайыак саас бэлэм буолуохтаах. Билигин бырайыагы оҥорооччулары, ресурсанан хааччыйар тэрилтэлэри, урбанистика бэрэстэбиитэллэрин, архитектордары кытта үлэ барар. Тустаах үлэ барыта саҥа ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээх диэн Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Сахабыт сирин библиографтара Бүтүн Россиятааҕы авторский знак диэн бастакы күрэскэ үрдүк ситиһиилэннилэр. 65 регионтан 204 сайаапка киирбититтэн республикабыт национальнай библиотеката хас да бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Ол курдук Саха сирин суруйааччылара диэн библиографическай ыйынньык наука ыйынньык таһаарыылар номинацияҕа бастакы миэстэни ылла. Бу номинацияҕа иккис миэстэҕэ Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотекатын Уус Алдаҥҥа тыа хаһаайыстыбатын историята уонна аныгы кэм диэн үлэтэ таҕыста. Национальнай библиотека чинчийээччи Илья Гурвич төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах кинигэтэ сырдатар таһаарылар номинацияҕа уонна опера уонна балет театра иккис том диэн үлэтэ кыраайы үөрэтэргэ ыйынньыктар номинацияҕа иккис буоллулар. Бу кинигэ икки чаастан турар. Бастакы чааһа биобиблиографический справочник диэн. Манна бу театр оперы и балета үстэн ордук сыл үлэлээбит 914 артыыс уонна үлэһиттэр киирдилэр. Манна бастаан кинилэр биографиялара, ол кэнниттэн кинилэр туһунан, олохторун туһунан библиографията киирэр. Онтон кинигэ иккис чааһа библиографическай указатель буолар. Манна 1936 сылтан саҕалаан 2018 сылга дылы бу театрбыт хайдах аһыллан, хайдах үлэлээн, хайдах билиҥҥи турукка тиийэр дылы историята барыта ахтыллар. Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа үс бырайыак кыттыбытыттан уулуссаны сырдатыы бырайыага талыллан, бу сайын устата күүстээх үлэ барда. Манна барыта 1 мөлүйүөн 800 тыһыынча холкубай ороскуоттанна. Нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттан, сүүстэн 100 тыһыынчаттан тахса холкубай укта. Ону тэҥэ спонсордар көмөлөрө улахан төһүү күүс буолла. Бырайыагы олоххо киллэриигэ энерготехнология тэрилтэ ылсан тустаах үлэни үрдүк хаачыстыбалаахтык ыытан, күн бүгүн нэһилиэк уулуссалара сырдык уотунан сандардылар. Биһиги мен бу тэрилтэ киирбиппиттэн астынарбыт диэн, бу тэрилтэ бу российскай материалынан барыта оҥорор эбит. Холобура лампалара барыта диодный лампалар бу Ярославльга оҥоһуллубут лампалар. Бу лампалар буолан 20 сыл гарантиялаахтар. 5 сыл маныгы сылыгар онтон үлэлиирэ 20 сыл спокойно үлэлиир. Онтон китайскай лампа бара оҕо 3-5 эрэ сыл үлэлиир уонна баран хаалар. Онтон уонна биһиги манна киллэрэрбитигэр бу сип кабель диэн, ол аата охтоҕолобура сип кабелинэн киирбит буоллаҕына ханнык да тыал түстэҕинэ боробуот ииссиитэ былыргы курдук уох. Хасырдаан хонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннук ото биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр, иһитиннэриилэр киирэллэр. Үтүө сарсыардан ВК Саха өрүү биһиэхэ холбонон турар ханаалбыт буолар. Сарсыардабыт саҥа күнүнэн саҕаланар. Хас биирдии биэрии бэйэтэ тус-туһунан кэрэхсэбиллээх, бүтэһик кэмҥэ сериаллар баар буолбуттара наһаа үчүгэй. Саха национальнай көдөрүһүнэр компания үлэһиттэригэр улахан ситиһиилэри, дьолу доруобуйаны баҕарабыт диэн этэллэр. Истиҥ эҕэрдэ үүнүү-сайдыы бары чэгиэн эрэ буоллун куруук көрөбүт телевидениебыт төрөөбүт күнүнэн дииллэр. Махтал. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ уонна күндү көрөөччүлэр биһиги бэҕэһээ эһиэхэ сорудахтаах этибит. Бэҕэһээ күн устата эһиги дьэ бу саха телевидениетын кытта эһиги селфига хаартыскаҕа түһүөхтээх этигит. Ону буллаҕына дьэ бүгүн биһиги таҥаммыт күн устата биэрибит устата көрдөрүөхпүт. Билигин дьэ бастакы ыыппыт көрөөччүлэрбитин кытта түспүт хаартыскалары көрүөххэ. Ити курдук көрөөччүлэрбит үрдээх көхтөөхтөр. Онон хордохтарбытын бэккэ диэн толороллор эһиэхэ биһиги муура хуох махтанабыт. Оннук онотон илдьитэргитин эмиэ ыыта туруҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Баллар да илдьиттэр. Илдьиттэр олус элбэхтэр. Дорооболоруҥ истиҥ эҕэрдэ мин харахпар урукку биэриилэр көстөллөр. Ол курдук Иннокентий Тарбахов биэриитин наһаа сөбүлээн көрөр этим диэн манна биир истээччи санаатын суруйар. Үлэһиттэргэ эҕэрдэ, ведущайдар сайдан опытырар иһэллэр. Көрөргө наһаа үчүгэй, куруук эһи каналгытын көрөрбүн сөбүлүүбүн аҕай. Өссө хайда чэчирии туруҥ тапталлаах каналбыт Светлана Львовна ыытар. Бүгүн Эдуард Егоровичка эҕэрдэ диэбиттэр. Харахпын химтэхпинэ саха телевидениета диэтэхтэринэ бииргэ училищеҕа үөрэммит табаарыспыт Эдуард Рудых көстөр дииллэр. Иннэ диэнтэллэр ситиһиилээх үлэни, сырдыгы ырааһы кэрэни баҕарабын Абыйтан Надежда Черемкина. Аха, били урукку Лена ТВ диэн баар этэ. Онно эмиэ били олороллорун эмиэ олох эҕэрдэ аҕаллар олох харахпар бу баардыы көстөр. Онно тон бу хонуннарга эмиэ кэпсиинэ. Оо, дьэ, хонуннар кэллилэр диэн онно ыаллыылар эмиэ уруккуттан кэмнэргэ эмиэ сериалларбыт эмиэ хаҕаланан эрэллэр эбит. Аха, ыаллыылар эмиэ наһаа сэҥээрэн көрөр этибит. Септуттан салгыы баран иһэбит. Наһаа элбэх манна илдьиттэр кэлэллэр, хаартыскалары бу билигин даҕаны ыыта тураллар. Онуттан бириэмэ эрэ көһүннэр көрдөрөн иһиэхпит. Бүгүн Саха авиациятын 95 сыла Сахам сирин дьонугар истиҥ эҕэрдэ. Дорооболоруҥ Саха телевидениетын күнүнэн Саха телевидениета Виктория Габышеваны, Лира Белолюбскаяны, Юрий Гурьевы кытта ыкса сибээстээх. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан эдэркээн кыраһыаба диктордары ымсыыра да көрөр буоларым, өссө улахан ситиһиилэри үүнэ сайда туруҥ диэн ыыталлар. Сөп, саха телевидение диэтэххэ миэхэ Лира Белолюбская, Татьяна Черемкина, Эдуард Рудых, Татьяна Гоголева, Сая харахпар көстөллөр. Наар бу интэриэһинэй дьон туһунан олоххо наадалаах дьиэҕэ-уокка сыһыаннаах эмиэ бу Аргунов передачаларын эмиэ интэриэһиргээн көрөбүн. Телевидение үлэһиттэригэр бука барытыгар ситиһиини, үтүө доруобуйаны баҕарабын диэн ыталлар. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, быыс ары тэрэ булларбыт биһи хайаан даҕаны биэриибит устата ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бүгүн бу алтынньы ахсыс күнүгэр дьэ аан дойду үрдүнэн харах күнэ бэлиэтэнэр. Онон дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ харах туһунан аҕыйах чахчылары билиһиннэрэбит. Бүгүн аан дойдуга харах күнэ бэлиэтэнэр. Хараҕын харатын курдук харыстаа диэн бэргэн этии күн бүгүн суолтатын сүтэрбэт. Ол курдук биһиги харахпыт нөҥүө тас эйгэни көрөбүт, билэбит. Онон харахпытын оҕор тэхтэн харыстыахтаахпыт, харах бырааһыгар мэлдьи көрдөрүнэ сылдьыахтаахпыт. Билиҥҥи олох балысханнык сайдар кэмигэр аныгы технологиялар, гаджеттар олохпут арахсыспат аргыстара, илиибит сорҕото буоллулар. Ол эрээри маннык тэтимнээх сайдыы киһи доруобуйатыгар биллэн турар куһаҕан дьайыылаах буолар. Саамай улахан охсууну биһиги харахпыт ылар. Онон хас биирдии төрөппүт оҕотугар улахан болҕомтону ууруохтаах уонна быраас сүбэлэрин тутуһуохтаах. Оҕо кыра сааһыттан бэйэтин доруобуйатын көрүнэ, харыстара үөрэниэхтээх диэн этэллэр. Онон кырдьык ото биһи харахпытын харыстыах тустаахпыт, ото кырдьык биһи харахпытынан тас эйгэни көрөбүт уонна билэбит, күөх экраны көрөбүт. Оннук ээ. Чахчы даҕаны оттон киһи хараҕын олох үчүгэйдик харыстаныахтаах диэн этэллэр ити эппиппит курдук ити билигин биһиги маннык суотабайбытын тутан баран сылдьабыт дии. Онтукайбытын ити күн аайы көрөрбүтүгэр киһи хараҕа олох улаханнык мөлтүүр эбитэ. Миэнэ билигин даҕаны мөлтөөбүт курдук хадара маны автобус нөмерин ыраахтан көрөргө олох. Мен автобустарбын эми буккуйабын. Аха, хадара маны көстүбэт курдук буолан эрэллэр. Хаасталан иһэрэ буолуо. Онон дьоттон киһи хараҕын сирдэ харыстыахтаах. Манна буоллаҕына, бу телевидениеҕа мин Виктория Максимованы көрөрбүн наһаа сөбүлүүбүн, наһаа да кыраһыабай этэ диэн манна илдьиттэрин ыыталлар. Сөп, уонна биир бэрт интэриэһинэй дьикти сонун баар, ол курдук дьэ бу Россия олохтоохторо кэнники кэмҥэ оҕолонортон туттунар буолбуттар. Дьэ тоҕо диэн манна этэллэр эбит. Сөп, ол курдук үп-харчы ыктарыытыттан 24 быраһыан эбит, иккис аҥарын булуммакка сылдьыы төрүөтүттэн 15 быраһыан, дьиэ-уот суоҕуттан 12 быраһыан, ол кэннэ дьахтар өттө доруобуйатынан уонна оттон итиэннэ дьэ үлэҕэ мэһэйдэтииттэн, дьэ үлэттэн араҕан хаалыам диэннэр куттаналлар эбит, ол иһин оттон бу оҕо төрөөһүтүттэн арый даҕаны дьон туттунар буолбут диэн биһиэхэ манна иһитиннэрэллэр. Оннук оттон кырдьык дьиэтэ суох, үлэтэ-хамнаһа суох, киһи кыайан оҕону хааччайбат буоллаҕа диэт да. Ол да буолар оттон биһиги санаабытын түһэрбэппит. Ким биир оттон биһиэхэ дойду көмөтө элбэх, онон дьэ хас биирдии дьиэ кэргэн хайаатар даҕаны оҕолонуохтаах диэн. Эдаҕан. Сөп. Биһиэхэ буоллаҕына салгыы күндү доҕоттор баран иһэбит, баран иһэр буолахпытына билигин дьэ илдьиттэрбитин кыратык көҕөртө түһүөххэ диэн манна биһиги көрөөччүлэрбит тэбис-тэҥҥэ хоруйан иһэллэр. Бырааһынньыгынан дииллэр, талбаны биһиги көрөрбүтүн наһаа сөбүлүүбүт диэбиттэр, хаартыска ыыппыттар. Аха, дорооболоруҥ, хахалы таҥныбыккыт үчүгэй эбит диэбиттэр, күөрдэмтэн сайан ыытар. Махтал. Махтал. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, онтон дьэ күндү көрөөччүлэр биһиги бэҕэһээ бу дьэ саха телевидениетын төһө көрөҕүтүй диэн дьонтон сэргэттэн ыйыталастыбыт. Аны төһө көрөбүт ана. Новостины көрөбүт үксүн. Новостины билли туата. Сонуннары истэбин. Онна элбэх оҕолоох киһи быһыытынан үксүн мультик мультик холборо турар диэхэ. А так сонуннар кэлэхтэринэ көтүп көтүппэккэ истэбин. Күннээҕи сонуннар. Мин НВК-ны олуһун диэн сөбүлээн көрөбүн, интэриэһиргээн, Хаамай сөбүлүүр передачам буллаҕына өркөн өй диэн. Тоҕо диэтэргэ, ол онно мин хаҥаны билэбин. Онтон мин эмиэ сөбүлээн аххай көрөбүн, кыра эрдэхпиттэн быһа көрөбүн бу НВК саханы. Холобура билигин хаҥа үйэҕэ YouTube иин диэн баар буолан НВК саха каналыгар көтүппүт сериалбын, солуннары игин киирэммин көрөөччүм. НВК-ны аһара сөбүлээн көрөбүн, аһара үчүгэй канал. Онно эҥин араас үчүгэй бай передачалар буолаллар. Тиэргэн, уонна хунта ман реалити шоулар эҥин буолаллар. Ону сөбүлээн көрөбүн. Оннора спортивный өттүн көрөбүн. Эти уонна ото кассиры көрөр буллаан. НВК хаҕан ото төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиир буллаан дии. Дөссө да биэриилэрэ спорт спорт туһунан элбии турдун. Уонна хэвлин үчүгэй баҕай күрэхтэһиилэр ити арааһына эдэр ыччат игин үчүгэй баҕатык күрэхтэһэ сылдьаллар. Ол үчүгэй. Со мин олору көрөбүн. Уонна коронавирустар буллаам дии атын хуохха. По про охоту и рыбалку. Новости, онуннары истать. Үлэһиттерге барытын улахан ситиһиилэри, доруобуйаны бэйэтин харыстаан бу пандемия кэмигэр. Онтон туох диэххэ бара кэлэн үчүгэй. Дьэ курдук дьон санаатын иһиттибит, онтон биэриибитин биһиги салгыы ыытабыт. Ол курдук кэнники кэмҥэ биһиги туохха аналогтан цифраҕа көспүппүт мин балай да буолла. Ол эрээри оттон дьон-сэргэ биһиги ханаалбытын эмиэ үтэрбит түгэннэрэ эмиэ баар. Онон дьэ билигин биһи ханаалбытын ханна хайдах көрүөххэ сөбүй? Бу туһунан кэлэр сюжеттан билиэх. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, биһиги Сахабыт телевидениета түөрт сүрүн каналлаах, ол курдук Якутия сүүрбэ түөрт, Мамонт уонна НВК Саха, НВК HD. Бу каналлары республика олохтоохторо тус-туспа площадкаларга көрөр кыахтаахтар. Уруккутунан биллэрин курдук аналоговай вещаниеҕа биһиэхэ НВК Саха HD 24 час көрдөрөр республика үрдүнэн. Онтон куораттарга Дьокуускай, Ленскэй, Мирнэй, Алдан, Нерюнгри курдук куораттарга Якутия 24 телеканал көстөр. Ити аналоговай вещание домашний антеннанан. Онтон кабельнай оператордарга кинилэр элбэхтэр кабельнай оператордар биһиги үксүн ол оператордарга республика үрдүнэн үс каналбыт үһүөн бааллар. Холобура Ростелекомҥа үс канал үһүөн бааллар, ТТК-ҕа, IPTV-га үс канал бааллар, кабельнайга икки канал баар. Билайн уруккута Гелиос ТВ аналоговай цифровой диэҥҥэ биһиэхэ икки каналбыт баар. ТЦТР диэҥҥэ үс каналбыт көстөр. Итинник кабельнай оператордарга үксүгэр республика үрдүгэр баалларга биһи барытыгар баарбыт. Онтон НТВ Плюс диэн спутниковай каналга НВК Саха уонна Мамонт телеканал көстөр. Саха сиригэр саамай улахан абоненнаах Орион Экспресс телекартатыгар, ол эбэтэр тэриэккэ нөҥүө телевизор көрөр дьоҥҥо НВК Саха кэлэр. Көрдөрөр иһитиннэрэр үлэ манан эрэ бүппэт. Көрдөрөр дьоммутун аудиториябытын хаҥатар сыалтан элбэх үлэни ыытабыт. Холобура, бу LG, Samsung курдук компания телевизордарыгар билигин Smart TV приложениены киллэрбиппит. Кинилэр билигин телевизор атыыластахтарынан бу көрөөччү телевизор атыылаһан баран бу приложениены холбоотоҕуна интернеттаах буоллаҕына биһигини босхо булан көрөр. Онон сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах национальнай телевидение аан дойдуну хабар. Эһиги телевизорга эрэ буолбакка, телефоҥҥутугар киирэҥҥит эмиэ НВК каналларын аһаҕас эфирдары, сонуннары, урукку биэриилэри көрөр кыахтааххыт. Ол курдук Wink, Пирс ТВ, Яндекс Эфир бу маннык площадкаларга эмиэ баарбыт. Өссө бу бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан саҥа НВК Саха диэн сыһыарыыны приложениены сүрэхтиэхтээхпит. Бу сыһыарыыны Play Market-тан эбэтэр анал кодунан сирдэтэн телефоҥҥутугар хачайдаан ылыаххытын сөп. Саха телевидениетын сэргэх биэриилэрин, киинэлэрин, сонуннарын кытта тэҥҥэ хардыылааҥ. Софья Наумова, Арсен Степанов. Оттон манна илдьиттэргэ көрдөххө наар ыытааччыларынан эрэ көрөннөр эҕэрдэлииллэр эбит. Һэп дьиҥэр оттон бу үлэҕэ ыытааччылар эрэ үлэлиир буолбатахтар. Дьэ бу Саха телевидениетыгар дьэ улахан хамаанда үлэлиир. Дьэ манна кимнээх баалларый? Манна баар биллэн турар дьэ бу биэрини барытын таһаарар режиссер диэн буолар. Дьэ режиссер тылын барытын истэҕин. Ону тэҥэ билэрбит курдук дьэ оператордар, манна дьэ олус элбэх оператордар тураннар билигин биһигини уста тураллар. Онутон үөһээ биһиэхэ техниктарбыт, тыаһы-ууһу таһаарааччыларбыт, өссө кимнээх бааллары дьэ? Элбэх булла дьэ. Худуоһунньуктар, дьэ, араас элбэх үлэһиттэр. Уоту күөһү туруорааччылар. Редактордар, дьэ, араас элбэх үлэһиттэр бука бар бааллар. редактор, таһаарааччы редактор диэн. Кинилэри биһиги эмиэ бараларын итиитик истинник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Сеп, манна буоллаҕына олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Күн күбэ ийэбин Татьяна Михайловна Кадырованы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Барыта туох баар дьыалаҥ барыта хатанан истин, өрүү үөрэ-көтө, бэһиэлэй, кыраһыабай һыртен эн кыыһыҥ эҕэрдэтин тириэрдэр. Ити курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, оттон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа сыллата дьэ саҥаттан саҥа бырайыактары көрөөччүлэригэр билиһиннэрэргэ. Оннук эбитте. Ол курдук ото-хоторо биллэриилэргэ көрөбүн рекламаҕа Күөрчэх диэн биэри диэн эдэр ыччат каналлаах биэри баар буолбут эбит. Өссө биһи кэннибититтэн бүгүн диэн тахсар. Бүгүн диэн тахсар. Дьэ ол туһунан сиһили билигин кэлэр сюжеттан билиэхпит. Быйыл саҥа телевизионнай сезону көрсө саха телевидениетэ көрөөччүлэригэр анаан бастыҥ, сонун саҥа проектары бэлэмнээтэ. Ол курдук сарсыардаттан тахсар бүгүн биэрии номнуо дьон сэҥээриитин ылыан ылла. Биэрии ис тутула дьиэ кэргэҥҥэ, доруобуйаҕа, култуураҕа, ону тэҥэ төрөөбүт тылга үгэскэ сыһыаннаах боппуруостары таарыйар. Дьиэҕэ-уокка олоххо туһуламмыт лайфхактары күннэтэ кэриэтэ көрүөххүт. Көрөөччүлэр тута студияҕа эрийэн WhatsApp нүөмэргэ суруйан интэриэһиргиир ыйытыктарыгар хоруй ылыахтарын сөп. Спорду сэҥээрээччилэргэ бастыҥ диэн ааттаах биэрии көстө турар бары бэркэ билэр ырыаһыттарбыт, артыыстарбыт киэҥ эйгэҕэ биллэр дьон хамаандаҕа арахсан күөн көрсөллөрүн көрүөххүтүн сөп. Ыччат билигин тугунан тыынан олорорун, тугун дьириһиргиирин күөрчэх шоу биэрии нөҥүө билиэххит. Айар-тутар ыччакка анаан компания анаабыт бириэмэтин бэрт сэргэхтик атаарыаххыт. Ыытааччылар Милена Красильникова, Аскалон Семенов ыччат эрэ барыта билэр, холобур оҥостор дьонугар бэлэмнээбит тургутууларын хас бээтинсэ аайы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу саҥаттан саҥа проектар олоххо киирэллэр. Оннуттан быйыл ити пандемиянан сибээстээн дьэ биһиги атын формакка үлэлээн кэллибит дии. Аха, оннук бу Онлайн кулун тутар формат. Ыйтан бары билэрбит курдук үгүс дьонунтан дьиэтигэр олорор кэмэ буолбута. Онно дьэ онлайн диэҥҥэ бука барыттан үгүс тэрилтэ көспүтэ дьэ. Онно дьэ хайыҥҥы кэмҥэ дьэ үлэлэ бу хатыйда буолбуппут биһиги. Аха. Ол курдук оттон корреспонденнар бука бары дьэ дьиэлэртэн олороннор сылдьаннар усталлар дии. Түлүпүөннэн сылдьаннар устубуппут. Ото куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ иһин биир хаһан эрэ хайа эрэ түгэҥҥэ иһин биир бу эйгэни биһи хабыахтаахпыт буоллаҕа диэбит да. Иһин биир биэриилэр тохтообокколор, күннэтэ иһин биир тахса турбуттара, биһи дьоммутун сэргэбитин бу төһө да ыарахан кэмнэр үүммүттэрин иһин биһи саатата-саарата сылдьыбыппыт. Үтүө күн буолуохтун, бырааһынньыккытынан эҕэрдэ, доруобай буолуҥ, ситиһиини НВК каналы олус сөбүлээн көрөбүт биһиги дьиэ кэргэн. Ордук Талбан Белоусов ыытар передачаларын биһи көрөбүт диэбиттэр, сайыны көрөөччүбүт. Тиэргэн диэн тиһайын көстөрбүтүгэр эмиэ оруобуна рюкзагынан таххан устарга ыал дьиэ кэргэн бу тэлгэһэлэрин көрбүтүн олуһун хөбүлээтибит диэтибит. НВК диэтэхтэринэ маҥнайгы диктордар Татьяна Черемкина, Эдуард Рудых харахпытыгар көстөллөр. Диэн этэллэр, саха НВК үчүгэй, туох да отрицательный негативы көрдөрбөт, отон олус үчүгэй тупса сайда туруҥ диэн Ленскэйттэн эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Ото бу тоҕо эмискэ баҕай бу эҕэрдэлэри тута тураллары диэн хаҥа холбоммут көрөөччүлэр баҕар өйдүөххүт уоҕа туохатта хотор-хотору диэн эҕэрдэлэһэн хааллылар диэн ханыаххыт. Ото бүгүн өссө биирдэ ханатабыт. Бүгүн дьэ саха телевидениетын төрөөбүт күнэ буолар. Төрүттэммит күнэ. Онон дьэ өссө биирдэ бука бар бэтэрээннэри, билигин да үлэлии сылдьар дьону уонна биллэн турар биһиги көрөөччүлэрбитин истинник эҕэрдэлибит. Чахчы наһаа үчүгэй буолааччы киһи сарсыарда эрдэ тураат дьэ чэйдии-чэйдии дьэ хөбүлүүр биэриилэргин сарсыардаттан дьэ көрөҕүн, киэһээҥҥи диэри туох-туох буоларын барытын телевизортан билэ Билэн олороҕун. олороҕун оннук. Кыдьык бу биэһэн сэттэ сыл устата оттон хас биирдии саха ыалыгар күндү ыалдьыт буолан киирэн сахалыы саҥаран оттон доҕор атас буолаһартах Оннук. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Үтүө киһинэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. В этом году работники авиационной отрасли отмечают 95-летие гражданской авиации Якутии. В этот радостный день авиакомпания «Якутия» с гордостью поздравляет специалистов, связавших свою жизнь с небом. С праздником! Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии истиҥ эҕэрдэ, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар бука баргытыгар махтанабыт. Онон буоларын курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон дьэ ыйытыыларгытын, илдьиттэргитин, баҕа санааларгытын ыыталарыҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт, ыалдьыппытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук дьэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырамыысыланнас уонна геология миниистирин солбуйааччы Михаил Афанасьевич Кириллин ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Күндү көрөөччүлэр, дьэ бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт дьэ бу тыа сирин газтааһын туһунан. Онуоха дьэ Михаил Афанасьевич бу улахан программа бар, бу тыа сирин газтааһын туһунан. Бу туһунан биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сиһилии билиһиннэрэр. Оттон бастан туран бу Биһи министерствебит, промышленность министерствете салайан үлэлиир тыа сирин гаастааһынын, республика тыа сирин гаастааһынын, нэһилиэктэрин гаастааһынын программа төллүүр. Ол курдук биһиэхэ билигин үлэлиир программабыт 2024 сылга диэри. Онтон ону таһынан бу 2025 сылга диэри диэн Газпром программа төрөллүр. Ити буоллаҕына бу арҕаа уонна соҕуруу оройуоннарга түөрт оройуоҥҥа сүбэ биир нэһилиэгэ гаастааһын боппуруоһа билигин турар. Ол программа киирэн турар. Туоннаттан бу республика программатын ыллахха, манна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ Чурапчы улууһун, Горнай улууһун, Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэригэр гаастааһын буола турар. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ Мэҥэ Хаҥаласка Бүтэйдээх нэһилиэгэр гаастааһын буола турар. Оттон бу нэһилиэк гаастааһына эһиил бүтэр полностью. Быйыл буллаҕына пусковой комплекстарынан үлэ бара турар. Уонна Бэрдигэстээх нэһилиэгэр, Горнай улууһугар эмиэ быйыл төрдүс пусковой комплекс үлэҕэ киириэхтээх, гаастаныахтаах. Уонна оттон инникитигэр буоллаҕына бу Бэрдигэстээх нэһилиэгэ 2022 сылларга полностью барыта бүтэр гына планынан үлэ бара турар. Эп, ону таһынан Чурапчыга, Чурапчы нэһилиэгэ бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ бэһис пусковой комплекса үлэтэ бүттэ. Запуһа буоллаҕына эһиилги буланнар. Вот. Бу буллаҕына тыа хаһаайыстыбатын министерствотын линиятынан федеральнай хаччынан үбүнэн оҥоһулла турар. Ол эти улуустары хайдах наардаан талан оҥороҕут ити программа киллэрэргитигэр? Онтон бу туох диэн, өссө былырыын биһиги бу 2024 сылга диэри программабытын бэлэмниирбитигэр нууччалыы эттэххэ приоритеттар диэн оҥорбуппут. Ол курдук буоллаҕына, холобур, газ кэлбит нэһилиэгэр бу нэһилиэктэр газтан полностью бүппүттэрин кэннэ атын нэһилиэккэ көһүөхтээхпит диэн сыл сорук турар. Тойоххына биир нэһилиэктэн биир нэһилиэккэ көтөһөртөххүнэ үп-харчы да тиийбэт. Оннуттан биһиги нэһилиэнньэ датаан быһарыкпыт суох холобур бу газ кэлэн баран бу уонча сылы быһа газтаан бүтэрбэккэ дьыллар диэн холобур. Онно ити холобур Чугас чугас сытар улуустара Билим буларна холобур ити ити бастакы приоритеттарбыт, иккис приоритеттарбыт буллаҕына туох диэн магистральный газопровод таһыгар сытар нэһилиэктэри эмиэ газ хайаан да газ бассан туран газтыктаахпыт диэн. Эп оннук үлэни ыыппыппыт уонна ыта сылдьабыт. Тугун ону таһынан үп-харчы конечно бурукку курдук холобур эрдэ 2007 сылтан 2019 сылга диэри РИК РИК тэрилтэ республиканская инвестиционная компания үбүлээһининэн элбэх элбэх суммалаах үлэлэр ыытыллыбыттар. 10 миллиардаах сумма бу 12 сыл тухары күүскэ гаастааһын үлэтэ барбыта. Ол курдук подводная нитка бу Өлүөнэбэ нөҥүө икки резервный нитканы туппуппут. Оннук же курдук бу Чурапчыга буоллун, Төҥүлүгэ буоллун, Бэрдигэстээххэ буоллун, ити барыта РИ компания хачытан тутуллубута. Онон буоллаҕына бу былаан 2019 сыллаахха диэри былаан бүппүтэ. Гаастааһын былаана үбэ хачыта эмиэ бүппүтэ. Онон билигин буоллаҕына биһиги бу кэнники өссө 2030 сылга диэри хайдах гына биһиги бу гаастааһыны хайдах тэрийэбитий диэн вопроска бу федеральнай энергетика министерствотын кытта Россия министерствотын кытта үлэлиир дьабыт. Оннуттан Эти программа халҕанан барар. Халҕанан барар аха. Биир иккиһинэн буоллаҕына бу Михаил Владимирович Мишустин бу Илин Илин уһук ну регионга кэлэн барда дии. Дальний Восток күнчүлэттэхэ. Онно кэлэн улахан манна Айсен Сергеевич эмиэ кытылах регионнар баһылыктарын кытта мунньахтаан баран бу Россия биир приоритетная задачатынан Дальний Восток регионнарын гаастааһыҥҥа диэн эбит. Турдулар. Онно туохха протоколга да мунньах протоколугар киллэрдилэр уонна поручение кэллэ. Бу 2030 сылга диэри гаастааһын программаҕытын аҕалын диэн. Ол курдук буланна биһи ити ол поручениенан биһи Министерство энергетики Российской Федерации кытта тэҥҥэ үлэлиибит. Оннуттан үбүн хаччытын эмиэ биһи Россияттан туруорсукпут. Тойдохына оттон биһи нэһилиэктэрбит ыраахтара уонна улахан промышленный потребителлэр хуохтар бу центральный оройуоннарга. Онон буоллаҕына иһин биир биһиэхэ ороскуоттаах буолар. Ити биир иккиһинэн буола иккис направлениенан туох бу үлэ бара турар биһиэхэ автономная газификация диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына магистральный газопровод туппакка эрэ нэһилиэккэ бу гааһы аҕалан онно газохранилищеҕа кута бэлэмнээн онтон дегазификация диэн бу жидкое состояние аҕалан бараммыт жидкое состояниеттан газообразнайга көһөрөммүт нэһилиэккэ газ биэрэбит. Инник инник альтернативная газификация наадах. Ити буллаҕына үчүгэйэ диэн холобур магистральный газопровод тутута билин бүгүҥҥү күҥҥэ үрдээх ыарахан аналаах. Онон буллаҕына суол ис баар нэһилиэктэригэр биһиги ити ити технологиянан газификацияны ыытыахпын сөп. Онтон биир хаама онтон билигин тутуллан турар туохпут буоллаҕына заводпут суох. Сжиженный природный газ оҥорор завод билигин ООО СПГ диэн тэрилтэ Нижний Бестээххэ оҥорбута. Туох бу Сахалин тимир суолларын кытта. Онно буоллаҕына билигин кини туга кыра, объема кыра. Онон буоллаҕына ити даҕаны өттүн үөрэтэ сылдьыбыт уонна уопсайынан бу технологияны уонна автономнай альтернативнай газификацияны биһиги бу дойдубута киллэриэхпитээхпит диэмит ыалбыт сорукпут республика баһылыга Асен Сергеевич Ити биһиэхэ туран турар. Хайаан даҕаны маны дойдубута киллэриэхтээхпит, нэһилиэнньэбитин гаастыахтаахпыт уонна оттон бу холобур били пилотнай нэһилиэк диэбит кыдлы холобур Хачыкаат Хаҥалас нэһилиэгин Хачыкааты тыламмыт биһи эһиргэттэн хагалан туох проект үлэтин уонна котельнай хаһаайыстыбалары бу коммунальнай хаһаайыстыба объектарын быспыга көһөрөр гына былааннаах дьабыт билигин. Онон бэйэбит бу туохпутун компетенциябытын дьоммутун обкатывайдааммыт биһитин опытлыхтаахпыт. Оннуттан итиннэ хас да тэрилтэ билигин үөрэтэ сылдьар. Ол курдук холобур бу ааспыт нэдиэлэҕэ Росатом дочерняя компанията Атом Энергомаш диэн кэлэн барда. Кэлэн комиссиянан кэлэннэр буллаҕына уопсай бу рыногы үөрэтилэр. Ол курдук, конечно, биһирдэттэн бэлэмнэммиппит. Бары да бэлэмнэнэн бараммыт көрсүбүппүт. Онно бу республика жирный природный газка төһө потреблениелаах буолуон сөбүй диэн. Холобур, газ нэһилиэктэри газтааһыҥҥа төһө жирный природный газ баар буолуон сөп, годовой потреблениета. Төһө коммунальный объекттарга, төһө бу холобур ити ол жирный природный газын буллаҕына газомоторное топливо да буолуон сөп. Ол курдук була биһэ холобур тыа хаһаайыстыба тыа сиригэр тыа хаһаайыстыбатын тыа хаһаайыстыбата үлэлиир техниканы уонна магистральный транспорт холоро эбэтэр грузовой техниканы дуу ити улахан самосвалларын СПГ СПГ көрдөхпүн үрдээх экономичнай буолуон сөп. Бини бартын би үөрэтэ дьыбыт комплексе. Оннуттан бу холобур атым энергомаша буолбакка атын атын улахан тэрилтэлэр эмиэ үлэлии дьаллар. Сөп Михаил Афанасьевич бу түһэссэрде кэлэн быыс арыт булан кэлэн биһиэхэ бу иһитиннэрин иһин махтанабыт. Онуттан кырдьык бу хас биирдии өрөспүүбүлүкэ ыалыгар бу күөх төлөн умайа диэн апты бигэ эрэллээх хаалабыт. Махтанабыт. Сэ биһиги күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. Аммаҕа мүөттээх ыҥырыаны иити тэнийэр кэскиллээх. Билигин 14 киһи дьарыктанар инникитин өссө да элбиэхтэрэ дии саныыллар. Маныаха бу күннэргэ улууска ыытыллар курс, курс тирэх буолуоҕа диэн этэллэр анал үөрэҕи биллэр пчеловод Марат Залялов ыытар. Ону көрүөххэ. Бизнес-инкубаторга мустубут дьон бары биир сорукка дьулуһаллар. Амманы уордаан бүтүн республикаҕа иҥэмтиэлээх бэйэ мүөтүн элбэтии. Итинник бигэтик саныыллара төрүөттээх, мүөттээх ыҥырыаны улууска 14 киһи көрөр-истэр, холбоон 91 дьиэ кэргэҥҥэ тиэртилэр. Эльвира Пестерова Болугурга иитэр, биир ыҥырыа уйатыттан 10-15 лиитирэ мүөтү ылар. Итирэн мунаарарбыт үгүс, ол иһин үөрэҕи сэргээтибит диир. Опыппыт аҕыйах, ол иһин бу үөрэнэ сылдьабыт. Бу курска үөрэнэхпитинэ пчеловод үһүс разрядтаах буолабыт биһи. Аны Марат Рафаилович биһиэхэ үчүгэйдик үөрэтэр. Кини урут дьарыктаммыта уже ыраатта, хэттэ дуаҕыс көрдүк дьарыктанна ол пчелкаларынан. Ону Новая Зеландия баран үлэлии сылдьыбыт улахан пасекаларга. Онно быйыл биһиэхэ Амма улууска аҕалан пчела семьяны биһиэхэ кини аҕалбыта. Сэттэ сыллааҕыта саҕалаабыт Марат Залялов ыҥырыаны иитии иһин-таһын билбит. Ол сатабылын 200 тата үллэстиэҕэ. Саха сирин мүөтэ ураты минньигэс, туһалаах эттигэ баһаам. Үүнээйибит, сибэккибит оннук элбэх иҥэмтиэлээх, ол иһин диэн кини быһаарар. Быйыл Марат ыҥырыаны иитэр павильону атыннык эттэххэ бэрэндийи аҕалан тарҕаппыт. Үчүгэйэ диэн манна хас да уйа батар эбит. В данном павильоне порядка 32 пчелосемей сейчас находится. И, допустим, сейчас в холодную погоду им гораздо теплее, чем в обычном улье. И в этом году я его привез, и вот Саргылане Рожиной его передал, и она начала работать в нем. Ну и, в принципе, нравится. Сейчас главный вопрос это то, как он перезимует в наших условиях. Ыҥырыаларын этэҥҥэ кыстатаары Саргылаана Рожина ис-иһиттэн кыһаллар. Кини Милосердие диэн пансионаттаах, онон көрөр кырдьаҕастарын доруобуйаларын бөҕөргөтөөрү мүөттээх ыҥырыаны ииппит. Саха сиригэр бэрэндэйи бастакынан ылан, кыралаан ыарырҕаппыт, онтон билэн-көрөн баран, бу сайын балачча мүөтү ылбыт. Билигин ылсыбытын ыһыктыбат толкуйдаах. Кыстыкка толору бэлэмнэннибит, эмтэннибит. Уже тигээйилэрбит кыстыкка киирбиттэр. Онон кыстыкпыт хайдах буоларын эрэ күүтэбит аны көрөбүт. Онто этэҥҥэ буоллаҕына оттон дальше бу биһи маны бу хайысханы сайыннарыахпыт дии саныыбыт. Павильоммун өссө үлэлэтиэм, өссө опытырыам дии саныыбын уонна кыра ити былыргы туохтары ыламмын өссө атын методтар бааллар эбит, олордору ыламмын үлэлэтиэм, атын-атын сирдэринэн туруортааммын эбии где-то уонча семьяны ылар санаалаахпын, төрдөн семьяҕа тиэрдэр санаалаах сылдьабын. Уонна монохромный мед хомуйар санаалаахпын, то есть биир биир үүнээйиттэн эрэ ылар курдук оҥостон үлэлээри гынабын. Онус кылаас үөрэнээччитэ Арчылаан Иванов ыҥырыаны иитиини эмиэ кэрэхсээбит. Өссө былырыын курска кэлиэн баҕарбыта эрээри, тохсус кылааска экзаменнээх буолан тохтообута. Билигин арыый сололоох буолан лекцияны болҕойон истэр. Арчылаан хайаан да ыҥырыаны иитэр санаалаах. Эһиил буллаҕына Хотуйа үрэх аттытыгар туохпутугар бээбит бааһынабытыгар бүтүҥҥэ туох тигээйэлэри 5-4 семья иитэн көрөөрү гынабыт. Ол кэнниттэн дальше Амманы ити ассоциация оҥороору сылдьаллар, ону сайыннатар, ону уопсайынан республикаҕа үүт-эт курдук тэннэтэн туох популяризациялаары гынабын. Саха сиригэр ыҥырыа мүөтүн тарҕатарга аммалар көхтөөхтүк туруммуттар. Улуус пчеловодтара холбоһон ассоциация тэриниэхтэрэ. Онтон анал үөрэх тыа хаһаайыстыбатын техникумун тэрийиитинэн икки ыйынан түмүктэниэҕэ. Екатерина Мостова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма, Дьокуускай. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр, Саха сиригэр бу сылгыны сүөһүнү эрэ буолбакка, бэл диэтэр бу мүттээх ыҥырыаны эмиэ иитэн саҕалаатылар. Онон бу кэскилээх дьыала инникитин баран иһиэҕэ дии саныыбыт. Бэл диэтэр бэҕэһээ тут собону эмиэ иитэллэр эбиттэр. Аа, не собону эмиэ иитэбиттэн арыппыттара дии. Аха. Себаттан биһиги салгыы баран иһэбит күнү доҕоттор билигин дьэ бэт сотору кэминэн дьэ хаарбыт түһүө, халтараан буолуо, манна бардыгар отто киһи Сэрэхтээх буолуохтаах киһи, хатыы да сылдьар киһи, айанньыттар даҕаны эһиэхэ оттон суолга-иискэ олох үчүгэйдик көрүнэ сылдьыҥ диэн ыҥырыахпыт этэ. Онон сиэттэрэн дьэ суолга сэрэхтээх буолуоҕуҥ диэн туран, суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу инспекция пропаганда инспиэктэрэ Күннэй Иванова биһиэхэ быһа эпииргэ тахсар. Күннэй үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыарданан Гея уонна Алексей, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күнү көрөөччүлэр. ГИБДД сонуннарыттан кэпсээтэххэ, Болҕойуҥ оҕолор диэн профилактическай тэрээһин иккис этаба түмүктэннэ. Билиҥҥи бириэмэҕэ бу сөптөөх оҕолорго беседалар, инструктаж курдук быһыытынан дистанционнай үлэлэр бардылар. Уонна родительскай всеобуч всероссийскай конференцияҕа Саха сириттэн кыттыыны ыллыбыт. Бу манна кыттыыны ыллылар уполномоченный по правам ребенка старший референа, төрөппүт комитет представителлара, суолга-иискэ оҕолору оҕолору кытта үлэлэһэр педагогтар манна кыттыыны ыллылар. Уонна үһүс нүөмэрдээх Дьокуускай куорат оскуолатыгар специализированнай эдэр инспектордар диэн ЮИД кылааһа арыллан 30 оҕолоох үлэлии турар. Госавтоинспекция тэрээһининэн уонна икки конкурс буола турар. Билигин даҕаны бу алтынньы ыйга эмиэ бу сочинениелар конкурсара «Дети и дорога» диэн буола турар уонна «Сохрани молодые жизни» диэн творческий конкурс. Оройуоннар үчүгэйдик үлэлээтилэр, ордук чорботон эттэххэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонун ГИБДД үлэһиттэрэ үчүгэй байтик оҕолорго бастакы кылаас оҕолоругар уоту тэйитэр плащтары бэлэх ууннулар уонна местнай администрацияны кытта кэпсэтэн ролик уһулан бу Нижний Бэстээххэ, центрга уонна дьоҥҥо социальнай ситим нөҥүө көрдөрдүлэр. Билигин уонна былаан былааннарбытыттан кэпсээтэххэ, алтынньы бэһис күнүттэн уон бэһис күнүгэр дылы автокресло оҕолорго диэн профилактическай тэрээһин буолара былааннанар. Бу манна суоппардары кытта үлэ оҕону хайдах бу анал харыстыыр тэриллэрин туттар дуһуохту диэн бэрэбиэркэ үлэтэ буолуоҕа. Уонна куттала суох уонна хаачыстыбалаах суол диэн федеральнай проегынан биһи республикабытыгар 129 патрульнай массыына көрүлүннэ. Бу массыынаттан сүүрбэ массыына күлүүһүн туттубут, 30 кэлэрэ бу сыл бүтүөр дылы кэтэһиллэр. 20 массыынаттан бу кэлбит массыыналартан 15-э куоракка, 5-э Алтаҥҥа бардылар. Уонна билигин бу балаҕан ыйын өрөбүллэригэр балаҕан ыйбытын түмүктээн маассабай бэрэбиэркэлэр түмүктээтибит. Бу манна 6172 матырыйаал толоруллубут. 252 итирик суопар тохтотулунна уонна 47 суопар хос итирик олорон уголовнай эппиэтинэскэ тардыллар миэрэлэр ылылла сылдьаллар. Материальнай ороскуоттаах быһылааннары ылан көрдөххө, эмиэ бу сүрдээх элбэх буолбут эбит. 2 тыһыынчаттан тахса, 2514 саахал диэн көрдөрдө 9 ый түмүгүнэн. Ол аата бу киһи эчэйиитэ суох, аҥардас тимир көлөлөрүн алдьаппыт быһылааннар буолаллар. Аҥардас Дьокуускай куоракка 1631 тахсыбыт. Онон сиэттэрэн этиэхпин баҕарабын уонна синоптиктар этэллэринэн билигин халлааммыт тымныйыа, түүнүн, түүнүн тоҥоруо. Онон бука баһаалыстар суоппардар көлөһөлөргүтүн үчүгэйдик көрүнүҥ. Бу саамай сэрэхтээх уонна саамай главнай буолар былаадьы көлөһө айаҥҥа. Онон халтараан буолуон сөп. Онон саамай бастаан көрүнүөххүтүн наада көлөһөлөргүтүн. Уонна саамай бу билигин федеральнай уонна региональнай суолларга оскуораскытын көрүнэн айанныргытыгар ыҥырабыт. Сатыы сылдьааччылар суолу туорааһыҥҥа эмиэ үчүгэйдик икки өттүгүтүн көрүнэн баран биирдэ туораан уонна хараҥа бириэмэҕэ уоту тэйитэр кэрчиктэри умнумаҥ. Уонна улахан кыамталаах тимир көлөлөр суоппардарыгар этиэм этэ, өскөтүн хараҥа бириэмэҕэ уонна уопсайынан суолга тохтуур иһин буоллаххытына, хайаан даҕаны кыра массыыналар суоппардарга суоппардарыгар бэйэҕитин билиннэрэн аварийнай бэлиэлэри көрдөрүҥ уонна суол кытыытыгар тохтуургутугар ыҥырабыт. Манан иһитиннэриим бүтэр, этэҥҥэ айаннааҥ, барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Күндү иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Кырдьык даҕаны оттон күндү суоппардар, кырдьык халлааммыт кыһына чугаһаата, онон дьэ кырдьык көлөһөлөргүтүн көрүнүөххүтүн наада булгуччу. Аха, оннук отто билигин дьэ төһөлөөх элбэх айанньыт дьэ Дьокуускай куорат устунан, Сахабыт сирин араас улуустарынан дьэ айаннатан иһэр буолуохтаахтара дии. Онон дьэ эһиэхэ бука баргытыгар көнө суолу баҕарабыт, күөх уоту, айаҥҥыт барыта этэҥҥэ буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдиэхпит этэ. Сөп, оттон биһиги биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Олортон оттон быһа тардан ааҕан иһитиннэриим. Үтүө сарсыарданан биһиги 1963 сылы чопчу өйдүүбүн. Оччолорго мэник-тэник оҕолор этибит. Аҕабыт Егор Дмитриевич Титов 1964 сыллаахха Дьокуускайтан рекорд алта телевизор аҕалбытын олох өйдүүбүн диир сөп. Элбэҕи инди. Рекорд телевизор өйдүүбүн. Диктордар Лира Белолюбская, Дмитрий Избеков, Игорь Гурьев, Виктория Максимова аан бастакыннан үлэлээбиттэрэ Дьокуускай телевидениетыгар диэн Лэгэнтэй Тиитэп төҥүлүттэн ыытар. Рекорд диэн ааттаах телевизор. Онон телевизоры олох көрөргө туох буолааччы? Урукку телевизордары өйдүүгүн да? Өйдөм, ламповай телевизордар буоллаа. Онно дьэ баран антеннатын хас да хас, хас да хас да бииккэ анньаҕын, туора гынаҕын дьэ. Охсон ылаҕын. Охсон ылаҕын кырдьыктаан. Билигин оттон үгүс дьон оттон биһигини күндү көрөөччүлэр эһиги күөх экранынан көрбөккө хаалбыт эбит буолахытына Ютубунан эмиэ көрүөххүтүн сөп. Ютубка туох баар биэриилэрбит барыта угуллан иһэллэр, онно эһиги дьэ НВК Саха онлайн диэн барында биэрилэр онно барыта хурулла сылдьаллар, онно киирэн Аан дойду хайа баҕар муннугуттан биһигини булан көрүөххүтүн сөп. Оннук холобур эһиги аймахтаргыт ыраах ханнар олорор буоллахтарына кинилэр холобур Саха сирин сонуннарын, Саха сирин кытта ситимнэрин быспаттарын курдук кинилэр дьэ Ютубунан эмиэ көрүөхтөрүн сөп. Онно эһиги эмиэ кинилэргэ биллэриэххитин сөп буолар. Сөп, салгыы баран иһэбит. Өссө мана наһаа элбэх илдьиттэр бааллар, һэ? Онтон ханы бастакыннан көрбүппүтүнэн бүгүн Анита төрөөбүт күнэ тоҕус арааската ыйа быһылаах, 9 ыйа буолла диэбиттэр, эҕэрдэлиибит. Эһиги телевидениеҕатын кытары тэҥҥэ төрөөбүт күннээх диэн манна суруйан ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, ото биһи биэриибитин салгыы ыытабыт, билигин биһиги эмиэ скайп нөҥүө холбоһуохпут. Ол курдук билигин хамсык дьаҥ-дьаһах сатыылаан турар кэмигэр үгүс тэрилтэлэр оттон кэтэхтэн үлэлии олороллор. Ол Дьокуускайдааҕы оҕо доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр киин эмиэ бэйэтэ кэтэхтэн үлэлии олорор. Дьэ бу киин хайдах быһыылаахтык үлэлиири диэн ыйытыыга биһиэхэ билигин дьэ төрөппүт тахсар Наталья Герасимова Дьокуускай куорат олохтооҕо. Үтүө сарсыарданан, Наталья. Барыгытыгар үтүө сарсыарданан, итии истиҥ эҕэрдэ. Саха телевидение төрүттэммит күнүнэн. Махтал буоллун. Махтанабыт. Дьэ, онтон бу үлэ хамнас туһунан эн отон оҕоҥ бу тэрилтэҕэ сылдьан дьарыктанарын билэбит. Оттон билигин тэти ыарыы турбутунан хибээстээн эһиги дьэ кэтэхтэн дьарыктанаҕа. Дьиэҕэ Кэтэхтэн дьиэҕэ олорон дьарыктанар дьэ туох уратылардааҕа эбит? Ото, конечно, уратылаах буоллаҕа дии. Очно бэйэн оҕон оҕоҕун кытта сылдьыбытын быдан ордук. Социализация деген өттүнэн. А так дистанционно эмиэ наһаа үчүгэй, үчүгэй баҕайы программа толкуйдаабыттар специалистар. Онно дьиэбитигэр олороммут сарсыарда тоҕустан эбиэккэ дылы занимайся гынабыт кыыспытын кыыспын кытта. Оҕом бэйэтэ наһаа сөбүлүүр, интэриэһинэй баҕайы логопеды кытта занимайся гынабыт, психологы кытта изруһуйдуур, иҥин араас оҥоһуктары оҥоттороллор, конкурс игин бөҕө ыыталлар, мастер-классы, онно быраастар онлайн-консультация игин оҥороллор, невролог, ортопед, онно онлайн массажтанабыт игин, олус үчүгэй интэриэһинэй баҕайы. Оччоҕуна баар специалистери барыларын кытта хибээһи тутан олорор буоллаххыт. Ааха, барыларын кытта. Отон кулара ити массажка гин үөрэтэллэрин эйиэхэ көрдөрө-көрдөрө хайыллар дуу или инник гын итинэн тут, манан тут диэн ыйан кэрдэн биэрэллэр дуу? Оо, специалист бэйэтэ олох көрдөрөр, үчүгэй баҕайытык. Аха, ону түктэн иһэҕин. Ону барытын түктэн иһэбин, аха, үчүгэй баҕайы хата бэйэбэр наада буолуо, Аха. Аха. Ото оҕоҥ хөбүлүүр да маннык дьиэҕэ олорон дьарыктанарын? Хөбүлүүр аха. Аха. Үчүгэй. Хөбүлүүр. Аха. Дьоло үчүгэй эбит, ол курдук оттон чахчы даҕаны билиҥҥи манна ыарыы турар кэмигэр киһи ыарыыга хаптарбат туһуттан чахчы дьиэтигэр олорон эрэн тэбис тэҥҥэ бу исписэлиистэри кытта дьарыктанарыттан биллэн турар үчүгэй булаа дии. Оннук ээ. Холобура, эһиги дьарыккытын хаалларан кэбиспэтэх буоллаххыт дии холобура да иһин биир дьарыктана сылдьар буоллаххыт дии быһаччы. Сөп биһиэттэн эйиэхэ махтанабыт. Уонна бу дьэ доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр киин туһунан биһиэхэ иһитиннэрдэ, кэпсээтэ төрөппүт Наталья Герасимова. Эйиэхэ биһиги истинник махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ улахан махтал уонна этиэхпин баҕарабын бу 13 октябрьтан саҥа дистанционнай реабилитация саҕаланар. Ону Инстаграм нөҥүө үчүгэй баай интэриэһинэй баай страницалаахтар, реабилитационнай центрдар онон киирэн билсиэхтэрин иһэр. Аха, ону туох диэн ааттааҕынан хайдах киирэн көрөн, уопсайынан хайдах бу кииҥҥи кытары киһи үлэлэһиэн сөбүй? Холобур, билигин төрөппүттэр көрөн бараннар, ээ биһиги эмиэ инник кэтэхтэн эмиэ оҕолорбутун көрдөрүөхпүт, дьарыктыахпыт этэ диэхтэрэ, ону хайдах кинилэр кинилэр буолуохтарын сөбүй? Түлүпүөннэрин нүөмэрэ дуу, сайтара дуу хайдах Билин биһиэхэ билсэҕитий? таһаарыахтара телефоннүүр. Аха, ити Инстаграмҥа үчүгэй страницалаахтар, онно туох баар информация барыта баар, иҥин араас марафоннар, онлайн-консультация, специалистарын кэнэн барытын онно таһаараллар видеоларын. Ол онно РРЦ дети диэн, онно бары Инстаграмҥа толороллоро буолуо дии. Ол иһин онно киирэннэр булан көрдөөн, онно туох баар телефон номерайын барыта баар. Сөп эйиэхэ биһиги махтанабыт, эфиргэ таххыбыккынан эйигин оттон эҕэрдэлиибит, махтал буолун эйиэхэ, көрсүөххэ диэри. Кырдьык таанаттан билигин ыарыы сатыылаан турар кэмигэр үгүс тэрилтэлэр дьиэлэригэр олороннор үлэлэрин тохтоппокко иһин биир үлэлии-хамныы олороллор. Аны күн бэҕэһээттэн бары билэрбит курдук Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана дьоҥҥо-сэргэҕэ анал туһаайыытын бары көрбүт буолуохтааххыт. Онуоха буллааныттан кини этэн турар дьэ бэйэҕитин харыстаныҥ уонна тулалыыр эйгэ дьоҥҥутун эмиэ харыстыы сылдьыҥ диэн этэрди. Аха, инньэ диэн эттэ. Онтон бу бу баһылыктар үчүгдүк бу бэйэҕит нэһилиэнньэҕитин үчүгдүк көрүҥ, олох кэлии барыы киирии тахса олох уох буолуохтаах диэн оттон биһиэхэ инньэ диэн иһитиннэрбитэ. Оны чахчы даҕаны билигин оттон хадара Киһи бэйэтигэр эппиэтинэһин бэйэтэ ылыныахтаах дии. Оннук буоллаҕа дии. Аны буолла бу аҕам саастаах дьону ордук биһи харыстыах тустаахпыт бу 65-тэриттэн үһэ холоро эбэлэрбитигэр эһэлэрбитигэр биһиги мээнэ күннэтэ тестиэ уохтаахпыт. Онно онно аналлаах дьэ билигин туохтар волонтердар диэн бааллар, анал үлэһиттэр бааллар. Ота иһи тиэр буоллахытына итин училы тахат бесконтактно. Холоро бородуукталарын дьэн ааннарын аяҕар ууран кэбиэҕит уонна бу аҕаллым диэн эриэн биэрэҕит. Оннук. Аха, сеп. Дьараттан күндү доҕоттор, олохтоох бириэмэбит аҕыс чааһы 24 мүнүүтэ бу ааста. Бу маннык кэмҥэ дьэ үгүс дьон сэргэ дьэ үлэлэригэр тиэтэйэ саарыйа дьэ баран эрэр буолуохтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар элбэх үгүс ситиһиини аҕаллын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Салгыы манна илдьиттэр бааллар. Мария Дмитриевна, Прокопий Иванович, эһиги ыал буолан олорбуккут 60 сылынан эҕэрдэбитин ыытабыт. Этэҥҥэ буолууну эҕэрдэни кытта Венера Ньурба киирэбиттэн эҕэрдэлэрин ыыталлар эбит сөп. Ону тэҥэ Сунтаар ЫГТ-тыттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор ытык-маан убайбытын гражданскай авиация туйгунун, бэтэрээнин Иванов Иннокентий Григорьевиһы Саха сирин гражданскай авиациятын 95 сылынан эҕэрдэлиибит. Чугас дьонуҥ үөрүүлэригэр сиэттиһэн, уһун дьоллоох олоҕу бары аймахтарын эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Бу курдук илдьиттэргитин 8 914 279 22 62 нүмергэ ыыта олорон, онто биһи күн бэҕэһээ эмиэ сорудахтаах этибит саха телевидениетин кытта хаартыскаҕа түһүҥ диэн. Онон билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан бэрт кылгас хаартыска түһүүнү көрүөххэ. Ити курдук биһиги күндү көрөөччүлэрбит ыыппыт хаартыскаларын эһиэхэ анааммыт көрдөрдүбүт. Дьон үөрэ-көтө күөх экраны кытары тэбис тэҥэ түспүттэрин биһиги оттон бу бэҕэһээҥҥи сорудахпытынан көрдөрөн истибит. Күндү көрөөччүлэр билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта буоларгытыгар махтанабыт, санатабыт бүгүн алтынньы ахсыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр. Чэппиэр күн дьэ бука баргытыгар таһаарыылаах үлэни-хамнаһы, үөрэҕи биһиги баҕарабыт. Онотон буоларын курдук хас биирдии киһи дьэ күн-дьыл туругун интэриэһиргиир. Дьаһассын хайдах буолар, хаарбыт кэлэн түһэр дуу, Туга таҥнабын, туга кэтэбин диэн. Сылаас күн буолар дуу диэн бээһэ бэт сылаас күһүҥҥү күн этэ, оттон бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ халлааммыт туруга биһиэхэ тугу иһитиннэрэрий? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 1 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-6 кыраадыс сылыйыаҕа. Илин эҥэр 1 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 5-9 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга буһарсыарда 6 чааска 3-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7-9 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 0-2 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 3-4 кыраадыс сылыйыаҕа. Өлөөн алын тардыытынан буһарсыарда 0-1 кыраадыс сылаас, күнүһүн 2-4 кыраадыс сылыйыаҕа. Арҕаа улуустарга 2 кыраадыс тымныы 0, күнүһүн 6-3 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыма Нигер улуустарыгар 4 кыраадыс тымныы 0, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы, 3 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьааҥы улуустарыгар 6-2 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2 кыраадыс тымныы, 1 кыраадыс сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 6-4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 5-3 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сырда 6 чааска 2 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 4-6 кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Бэҕэһээ Дьокуускай куораппытыгар күнүс 10 кыраадыс сылаас эбит буоллаҕына, бүгүн номнуо күнүс 4-6 кыраадыска тиийэ сылыйар эбит. Сөп оттон биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэ тураллар. Саха сиригэр 1960 сылларга телевизор нэһилиэккэ биир эмит ыалга баар буолааччы. Киэһэ алта чааска ол ыалга оҕо улахан дьон бары мустааччыбыт. Муостаҕы тойбут, ытаһыы диэн, ону көрө сатаан дьэ баппатах дьон элбэх буолааччы диэн биһиэхэ манна санааларын бу урукку кэми өйдөөн санаан бу ыыппыттар. Себотто билигин салгыы биһиги дьэ сонуннары истиэхпит, онон болҕойуҥ Саха сирин сонуннара. Саха Һэр информационнай биэрии сарсыардааҥҥыт биэриитин көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн саха телевидениетын күнэ бэлиэтинэр бу күн 1963 сыллаахха саха дьоно аан бастакытын күөх экран нөҥүө биэриилэри көрбүттэрэ. Биһиги ханаалбыт сарсыардааҥы биэриилэринэн саха телевидениетын күнүн бэлиэтиэҕэ, ол курдук саха телевидениетын хантан хайдах булабытый диэн биэрии көстүөҕэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа аахсыйаларыттан бэйэлэрин олохторугар туһаны ылбыт дьон санааларын үллэстиэхтэрэ. Итини сэргэ бүгүн киэһэ саҥа сыһыарыылары үрэхтиэхтэрэ. Ону тэҥэ быйылгы сезоҥҥа элбэх саҥа бырайыактар, түөрт саҥа сериал тахсыаҕа. Судаарыстыбаннай өҥө биир кэлим порталыгар электроннай балыыһа лииһин сервиһэ үлэлээтэ, бу туһунан Россия хаһыата суруйар. Госуслуги порталга уонна мобильнай сыһыарыыга тус бэйэҥ кабинеткар электроннай балыыһа лииһин арыйыы, уһатыы, сабыы уонна атын уларытыылары киллэрэр туһунан биэриилэр кэлэн буолуохтара диэн иһитиннэриигэ эттилэр. Ону сэргэ балыыһа лииһин нүөмэрэ, докумуону биэрбит медицинскэй тэрилтэ уонна быраастар ааттара, ону тэҥэ ыарыһах үлэттэн босхолонор кэмин туһунан иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Сотору кэминэн республикаҕа паром сырыыта түмүктэниэ, бу туһунан Саха Республикатын транспорга министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук Дьокуускай, Аллараа Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысхаларынан паром сырыыта алтынньы 16-18 күннэригэр сабыллара былааннанар. Болдьоҕо күн-дьыл туругуттан көрөн уларыйан сөп диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Уу суолунан сырыы сабыллыбытын кэннэ Дьокуускай, Аллараа Бэстээх хайысханан буксирдаах хуудналар сылдьыахтара диэн бэлиэтинэр. Муус тоҥор кэмигэр Жатай Төхтүр хайысханан таһаҕаһы тиэйии капитан Бабичев ледокол көмөтүнэн ыытыллара былааннанар. 2021 сылга Ленин проспегар Хабаров уулуссатыттан Краснояров уулуссатыгар диэри учаастакка хапытаалынай өрөмүөн оҥоһуллуоҕа. Бу туһунан куорат мэрин бастакы холбуйааччы Евгений Григорьев ИСИА-ҕа иһитиннэрдэ. Кини бэлиэтээбитинэн, бу Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаммыт саамай улахан уонна суолталаах бырайыак буолар. Ростройпроект тэрилтэнэн бырайыактыыр, сметалыыр докумуон оҥоһуллар, чинчийии ыытыллыбыта. Экспертизатын ааспыт бырайыак саас бэлэм буолуохтаах. Билигин бырайыагы оҥорооччулары, ресурсанан хааччыйар тэрилтэлэри, урбанистика бэрэстэбиитэллэрин, архитектордары кытта үлэ барар. Тустаах үлэ барыта саҥа ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээх диэн Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Сахабыт сирин библиографтара Бүтүн Россиятааҕы авторский знак диэн бастакы күрэскэ үрдүк ситиһиилэннилэр. 65 регионтан 204 сайаапка киирбититтэн республикабыт национальнай библиотеката хас да бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Ол курдук Саха сирин суруйааччылара диэн библиографическай ыйынньык наука ыйынньык таһаарыылар номинацияҕа бастакы миэстэни ылла. Бу номинацияҕа иккис миэстэҕэ Уус Алдан улууһун кииннэммит библиотекатын Уус Алдаҥҥа тыа хаһаайыстыбатын историята уонна аныгы кэм диэн үлэтэ таҕыста. Национальнай библиотека чинчийээччи Илья Гурвич төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах кинигэтэ сырдатар таһаарылар номинацияҕа уонна опера уонна балет театра иккис том диэн үлэтэ кыраайы үөрэтэргэ ыйынньыктар номинацияҕа иккис буоллулар. Бу кинигэ икки чаастан турар. Бастакы чааһа биобиблиографический справочник диэн. Манна бу театр оперы и балета үстэн ордук сыл үлэлээбит 914 артыыс уонна үлэһиттэр киирдилэр. Манна бастаан кинилэр биографиялара, ол кэнниттэн кинилэр туһунан олохторун туһунан библиографията киирэр. Онтон кинигэ иккис чааһа библиографическай указатель буолар. Манна 1936 сылтан саҕалаан 2018 сылга дылы бу театрбыт хайдах аһыллан, хайдах үлэлээн, хайдах билиҥҥи турукка тиийэр дылы историята барыта ахтыллар. Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа үс бырайыак кыттыбытыттан уулуссаны сырдатыы бырайыага талыллан, бу сайын устата күүстээх үлэ барда. Манна барыта 1 мөлүйүөн 800 тыһыынча холкуобай ороскуоттанна. Нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттан, сүүстэн 100 тыһыынчаттан тахса холкуобайы укта. Ону тэҥэ спонсордар көмөлөрө улахан төһүү күүс буолла. Бырайыагы олоххо киллэриигэ энерготехнология тэрилтэ ылсан тустаах үлэни үрдүк хаачыстыбалаахтык ыытан, күн бүгүн нэһилиэк уулуссалара сырдык уотунан сандаардылар. Биһиги мен бу тэрилтэ киирбиппиттэн астынарбыт диэн, бу тэрилтэ бу российскай материалынан барыта оҥорор эбит. Холобура лампалара барыта диодный лампалар бу Ярославльга оҥоһуллубут лампалар. Бу лампалар буолан сүүрбэ сыл гарантиялаахтар. Биэс сыл маныйгы сылыгар онтон үлэлиирэ сүүрбэ сыл спокойно үлэлиир. Онтон китайскай лампа бара оҕо үс биэс эрэ сыл үлэлиир уонна баран хаалар. Онтон уонна биһиги манна киллэрэрбитигэр бу сип кабель диэн уолаата охтоҕолобура сип кабельынан киирбит буоллаҕына ханнык да тыал түстэҕинэ боробуот ииссиитэ былыргы курдук уох. Хасырдаан хонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Дьэ бу курдук биһи көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт, эһиги баар буоланга тутта биһиги үлэлии, хамныы, айа тута сылдьабыт. Биһини кимнээх көрөллөрүн биһиги биллибит, наһаа үчүгдүк түһэрэн ыыппыккыт. Бу курдук оттон хаартыскаҕа түһэҥҥит, биһигини кытары ити күнү хоптотто бээһэ көрөөрүҥ диэн эппиппит, ону дьэ түһэрэн ыыппыккытыгар эһиэхэ бука барыгытыгар махтанабыт. Сөп, биһиэхэ олус элбэх хаар түстэ, кыһыммыт кэллэ, ыарыыбыт амырыыр ини диэн эрэллээхпит диэбиттэр. Онно бу ханнык хантан ыыппыттар баайыны бу көрүҥ эрэ баһаалыста көрдөрөҕүт да бу. Бу хайа диэки куоракка баар? Соҕуруу быһылаах. А? Соҕуруу өттө быһылаах. Оннук быһылаах дии бу дьэ олус элбэх хаар түспүт эбит. Бу аһаа дьэ бу көрдөрдүлэр. Ото кырдьык туохпут даҕаны бокуруоппут чугаһаата. Бу алтынньы 14 күнүгэр бокуруоппут буолар. Онон дьотто кыстык хаарбыт сотору кэминэн түһэрэ буолар. Мин бэйэм эмиэ саха телевидениетын наһаа көрөбүн эһэп. Аны бэйэ тускулу көрдөрбүттэр, аны дьэ хаһан кыстык хаар түһүөҕэй диэбитигэр кини эппитэ. Хэтинньи араската хаҥатыгар биирдэ буолуо диэн Алтынньы иһитиннэрбитэ. бүтүүтэ хэтинньи хаҥата. Аа, инньэ диэн эппитэ. Онтон билигин биһиги салгыы дьэ биһиги көрөөччүлэрбит санааларын истиэхпит. Биллэн турар, билигин дьон-сэргэ олус интэриэһиргиир. Тоҕо диэтэххэ, ханна даҕаны элбэхтэ барар сирин суох театрга мээнэ сылдьыбаккын, сынньалаҥҥа мээнэ элбэх түмсүүгэ барбаккын. Саамай билэр, элбэхтэ көрсөр дьонун телевидение үлэһиттэрэ. Оннуттан туох баар олохпутугар баар сырдыкка, кэрэҕэ тардыһыыбыт, үөрүү-көтүү барыта билигин телевизор нөҥүө барар буоллаҕа диэбит да. Оннуттан билигин ордук аҕа саастаах дьоннор телевизоры көрөллөр. Инньэ гынан оттон кинилэр наһаа сэргииллэр, үөрэллэр, көтөллөр. Онон бу телевизор эйгэтэ оҕолорго образовательный программа элбиэн наада. Ырытыыга, сайдыыга все-таки бу телевизор оруола өссө үрдүө этэ дии саныыбын. Онон чэ барыларыгар, бука барыгытыгар төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэ. Нового көрөбүн основном. Эҕэрдэлиибин, НВК-лары вообще сөбүлүүбүн наһаа. Көрөбүн, концерты көрөбүн наһаа. Артистары бэйэм дьоннорбун бары үчүгэйэ. Мин буллаанан НВК-ны хас күн көрөбүн диэххэ солуннары көрөрбүн сөбүлүүбүн. Саха сиригэр туох буолбутун. Уонна бу дистанционное обучение кэмигэр НВК Саха уроктары ыытан биһиэхэ наһаа көмөлөспүтэ, ол иһин мин махтанабын. Вот мин хакалы туох наһаа передачалары сөбүлээн көрөбүн уонна киинэлэри. Вот кыайан успейдаабатахпына Ютубка көрөбүн билигин. Уонна буоллаана НБК төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибин. Бастаан туран кинилэри үлэҕэ ситиһиилэри. ВК-ны көрөн буолла дии. Хас биирдии Саха сирин дьоно бары көрөллөр буолуо диэн саарбахтаабаппын. Биһи күммүт эдэргэ дылы НВК Саха каналтан хааланар. Онон ити хаамай сөбүлүүр да передачам күнтэн күн диэн. Ити курдук дьон-сэргэ санаатын иһиттибит, оннуттан бу эҕэрдэлэргитин иһин биһиги эһиэхэ муҥура суох махтанабыт. Аны сорох дьоннор этэллэр биһи НВК олох көстүбэт, хайдах көрөр бүтэ буолла, ханнык тугунан сорохтор тэриэккэннэн көрөбүт дииллэр, Сорохтор кабельгэ көрөллөр. Кабельгэ көрөбүт дииллэр, сорохтор олох да көрбөппүт, хайдах гынан биһиги НВК-бытын көрөбүт диэн толкуй бөҕө түһэллэр, ыйытыы бөҕөтүн ыыталлар. Онон эһиэхэ туһалаах сюжет. Үтө күнүн күндү көрөөччүлэр, биһиги Сахабыт телевидениета түөрт сүрүн каналлаах, ол курдук Якутия сүүрбэ түөрт, Мамонт уонна НВК Саха, НВК HD. Бу каналлары республика олохтоохторо тус-туспа площадкаларга көрөр кыахтаахтар. Уруккутунан биллэрин курдук аналоговый вещанияҕа биһиэхэ НВК Саха HD 24 час көрдөрөр республика үрдүнэн, онтон куораттарга Дьокуускай, Ленскэй, Мирнэй, Алдан, Нерюнгри курдук куораттарга Якутия 24 телеканал көстөр. Ити аналоговое вещание домашний антеннанан. Онтон кабельнай оператордарга кинилэр элбэхтэр, кабельнай оператордар биһиги үксүн ол оператордарга республика үрдүнэн үс канал бут үһүөн бааллар. Холобура Ростелекомҥа үс канал үһүөн бааллар, ТТК-га, IPTV-га үс канал бааллар, кабельныйга икки канал бар. Билайн уруккута Гелиос ТВ аналоговый цифровой диэҥҥэ биһиэхэ икки канал бут бар. ТЦТР диэҥҥэ үс канал бут көстөр. Итинник кабельнай оператордарга үксүгэр республика үрдүгэр баалларга биһи барытыгар баарбыт. Онтон НТВ Плюс диэн спутниковай каналга НВК Саха уонна Мамонт телеканал көстөр. Саха сиригэр саамай улахан абоненнаах Орион Экспресс телекартатыгар, ол эбэтэр тэриэккэ нөҥүө телевизор көрөр дьоҥҥо НВК Саха кэлэр. Көрдөрөр иһитиннэрэр үлэ манан эрэ бүппэт. Көрдөрөр дьоммутун аудиториябытын хаҥатар сыалтан элбэх үлэни ыытабыт. Холобура бу LG, Samsung курдук компания телевизордарыгар билигин Smart TV приложениены киллэрбиппит. Кинилэр билигин телевизор атыыластахтарынан бу көрөөччү телевизор атыылаһан баран бу приложениены холботоҕуна интернеттаах буоллаҕына биһигини босхо булан көрөр. Онон сахалыы тыллаах, сахалыы тыыннаах национальнай телевидение аан дойдуну хабар. Эһиги телевизорга эрэ буолбакка телефоҥҥутугар киирэҥҥит эмиэ НВК каналларын аһаҕас эфирдары, сонуннары, урукку биэриилэри көрөр кыахтааххыт. Ол курдук Wink, Пирс ТВ, Яндекс Эфир бу маннык площадкаларга эмиэ баарбыт. Өссө бу бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан саҥа НВК Саха диэн сыһыарыыны приложениены сүрэхтиэхтээхпит. Бу сыһыарыны Play Market-тан эбэтэр анал кодунан сирдэтэн телефоҥҥутугар хачайдаан ылыаххытын сөп. Саха телевидениетын сэргэх биэриилэрин, киинэлэрин, сонуннарын кытта тэҥҥэ хардыылааҥ. Софья Наумова, Арсен Степанов. Күндү көрөөччүлэрбит манна бэҕэһээҥҥи бу сериал кэнниттэн дьон санааларын хуруйаллар. Ама инник чиэһинэй дьон бааллара буолуо дуо? Хаччытын ылан баран өссө уурунуу хаччыттан ду бааныттан ду баран уста-уста биэрдэ. Туох чиһаныгыт диэбит. А, Алексей? Ата кырдьык даҕаны сериалга тиийэ аҕалара кини аһара чиэһинэй, аһара көнө, урукку били хомуйуу сыйын быһыылаахпыт. Робина эн курдук. Аты Билбэтим, инник билиҥҥи кэмҥэ инник аһара чиэһинэй буоларыттан эмиэ хайда эрэ буолуу да. Ото ол эрээрэттэн этэр дии. Кини албыҥҥа итэҕэйэн биэрдэҕэ дии. Дьиҥэр албын да буотах быһылаахпат ити уол хоруйан кыһыйан ити бэйэтэ оҥордо быһылаах. Аха онно киирэн биэрдэ быһылааны аха иитиитэ ти аҕабыт иитиитэ оннук буол биһи дьиэ кэргэммити маны хара туох даҕаны хайа уохтаах барыта чиэһинэ барыта чуй бу Онон ти кэргэнэ хомойдох эдэ иэнэ барда наар инник. Инник гынаңҥын биһи эмиэ хараспаккаҕын көһөн кэлбиппит. Биһигини ханаабаккын диир. Биһигини ханаабаккын ол бэйэҥ чиэһинэйгин эрэ. Манна тутуох диэн ханаалааххыты ол туһунан таһассыҥҥа арааската биэрибитигэр кэпсэтэрбит ту. Ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ханааларгытын хуруйаарыҥ. Манна кыргыттартан өссө хаамай кыһыйаллар эбит. Өссө те түлүпүөнүнэн ылалалар эрийбит буола буолалар манна уруйбуттар. Ол туһунан бартын хассын кэпсэтиэхпит. Сээп онно ханааларгытын бартын хассын хуруйаарыҥ. Манна эппиттэр эрэллээх махталлаах көрөөччү үксүү турдун били хассыарда бу биһиги кэннибититтэн 95-кэ бүгүн диэн биэрии көстөр. Ол биэриини биһиги үлэлии им барар буолмут кыайан көрбөккө хаалабыт диэбиттэр. Икки час устата барар. Дьиҥинэн наһаа туһалаах биэрии быһылаах диэбиттэр. Ютубка көргүп буоллар үгүс киһи көрөн туһаныы этэ. Ютубка баар. Ютубка киирэр, киэһээтин киирэр, ону хассыарда иһэ тураҥҥыт, эбэтэр өрөбүллэргитигэр киирэҥҥит, быыс арыт эрэ булларгыт, Ютубу киирэн хаһыаккытын сөп. Онон наһаа үчүгдүк манна суруйбуттар. Телевизор күнүнэн эҕэрдэ диэбиттэр. Эһиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Анекдот баар этэ десем. Туох диэн? Ото баары. Туох диэн этэй? Аһаатыбыт, аһаатыбыт. Анекдот манна баар этэ. Хассыарда аһылык буолла диэн ыҥырабыт. Ол онтукайбах ханна барданый да? Аа, бу бу кэллэ. Хассыарда аһылыкка ыҥырыы. Чэйдээтибит. Онтон гейлаах бааллар дуо? Ити курдук телевидениетын саҥа күн ытааччылара дьиэ кэргэммит курдуктар бырааһынньыгынан тэҥҥэ билэ саһар курдук болар болар Бука барыгытыгар барыга махтал буоллун. Дьэ, ботта билигин биһиги салгыы баран иһэбит дьэ билигин тибиһи баарын этэн аспыппыт дьэ волонтердар диэн. Билигин маннык ыарыы дьаҥ-дьаһах турар кэмигэр бу аҕам саастаах дьоҥҥо бу волонтердар көмөлөрө сүрдээх улахан. Онуоха бүгүн биһиэхэ Skype нөҥүө де бу волонтердары кытта үлэлиир киин дириэктэрэ Алена Кычкина быһа тахсар. Алена, үтүө харсардана. Үтүө харсарда. Үтүө харсардана. Аха, дьэ бу хайыны быһа бу кэмнэргэ дьэ волонтердар бу Сахабыт сирин олохтоохторугар төһүү күүс буолулар диэтэхпитинэ биһиги арааската сыыспат буолуохтаахпыт. Дьэ волонтердар хүрүн үлэлиир хайысхалара билиҥҥи кэмҥэ дьэ хайдаҕый? Баһаалыста саас сааһынан сааһылаан кэпсиириҥ буоллар. Онтон бу биһиги кулун тутар ыйыттан тохтобула суох кырдьаҕастарбытыгар көмөлөһө сылдьабыт. Сайын эмиэ тохтообокко биһиги волонтердарбыт хас биирдии улууска коронавирус бэргээн турар улуустарыгар да, элбээн турар улуустарыгар элбэх волонтер көмөлөһө сылдьаллар билигин даҕаны. Куоракка заявка кырдьаҕастартан аччаан турар билигин. Ол да буоллар, биһиги заявканы күүтэбит. Холобур, тоҕо диэр кырдьаҕастарбыт дьиэлэригэр билигин олоруохтаахтар буо, холобур, өтөр ыарыы элбээн эрэр курдук. Ол иһин биһиги кинилэри горячай линиябытыгар иҥэрийэллэрин эмиэ күүтүөхпүт, нүөмэрин этиэҕим. Аха. Нүөмэрин этиэҕим диэбиккэр тохтуохха эрэ, билигин тутатына эппиттэрэ буолуо. Чахчы даҕаны аҕам хаастаах дьон тугу даҕаны билигин билбэккэ көрбөккө хайдах ити биһи волонтердары буларбыт эбитэ буолла, хадыр барыта наһаа ыарахан курдук. Онто киһи чахчы бу эрийэн тиийдилэр даҕаны эһиги бу волонтердары ыытар буоллаххыт. Нүөмэри баһаалыста этэҕин да биһи манна хонуоххут бу кэнниттэн дьэ биһиттэн элбэхтэ ыытар буолуохтаахтар дьэрэ. 8 800 8 800 200 200 34 34 11 11 дьэ бу нүөмэринэн күндү биһиги көрөөччүлэрбит эрийэн тиийэҥҥит бу волонтердары ыҥырыаххытын сөп. Дьэ оттон ол волонтердарбыт дьэ үлэлиир хайысхалара холобур хайдахта хайдаҕый мен хаччы биэрдэхпинэ кинилэр продуктабын бу аптекаттан ылан аҕалаллар дуу хайдаҕый баһаалыста маны этэҕин ду. Онтон сүрүн икки хайысхалаахпыт, ол бастан туран маҕаһыынтан продукта аҕалааһына. Бастаан туран оҕолор заявка ылаллар, волонтердар да. Ол кэнниттэн маҕаһыыҥҥа бараннар бэйэлэрин харчыларыгар бастаан атылаһаллар. Ол кэнниттэн уже номнуо кырдьаҕаска тиийэн биэрдэхтэринэ, ол кырдьаҕас харчытын бэйэтэ биэрэр диэбит курдук. Дьиэтигэр олордун диэн уонна туох холобур билигин элбэх кырдьаҕас балыыһаттан эмтэрин, босхо эмтэрин ылыахтаах. Ону биһиги эмиэ ол Сорох волонтердар бу поликлиникаҕа билигин үлэлии сылдьаллар, көмөлөһө сылдьаллар волонтер быһыытынан. Сорох онтон сорох поликлиникаларга тиийбэт буолан биһиги волонтердарбыт бэйэлэрэ баран ылаллар, онно ол кырдьаҕастарга диэри тириэрдиллэр холобур. Ону хаамай Күҥҥэ төһө элбэх хайаапка киирэри? Күҥҥэ Саха сирин үрдүнэн билигин көрөн көрдөххө, отуттан тахса төрдөн чайын курдук заявка киирэр. Төһө волонтер үлэлиири билигин уопсайа? Билигин туох улуустар үрдүнэн хайаан китээн көрдөххө ньаҕы сүүс курдук волонтер үлэлиир дьэ. Онтон сорохторо резервка сыталлар. Холобур, кулун тутар ыйтан биһиги барыта икки аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи көмөлөһүстэ холобур. Онтон элбэх үлэһиттэр, хаһан да волонтердаабатах дьоннор кэлэннэр көмөлөспүттэрэ, отой биһиги нарык үөрэбит, кинилэри киэҥ туттабыт, иҥин ол иһин холобур оннук. Онтон барыта барыта 26 тыһыынчаттан тахса кырдьаҕас киһиэхэ коронавирустаабыт дьоннорго холобур көмөлөстүбүт биһи диэххэ сөп. Волонтердар диэн тылы иһиттэҕинэ киһи хадар кинилэри эмиэ үрүҥ аанньаллар кытар тэҥнээх курдук көрөр. Холобур дьэ бу айаны быһа төһөлөөх көмөлөспүттэрэ буолуой бу ити коронавирустаабыт да дьоҥҥо баран бэйэлэрэ даҕаны ыарыыга һыстыахтарын сөппөттө. Диэн бу хас биирдии киһим биир бэйэбитинэн далан көрдөххө үлэлиибит, хамсыыбыт, дьиэ кэргэн боппуруоһу араас наадаларгар хүүрүүтэ көтүттэ. Өссө ол быыһыгар бараммын бу дьоҥҥо быыс-арыт буолан дьоҥҥо көмөлөр. Бу манна дьэ туох идэлээх дьон волонтер буолалларый дуу, эбэтэр көннөрү устудьуоннар дуу, бу хайдах эрэ биһирэнэр, төлөнөр дуу, дьэ бу туһунан кэпсээрэ. Онтон уопсайынан коронавируһа да суох кэмҥэ көрдөххө, волонтер диэн сэттэ сааһыттан туох үрдүк сааска дылы киһи буолуон сөп. Сэттэ сааһыттан да? Сэттэ сааһыттан оскуола оҕото волонтер буолуон сөп. Холобур, эмиэ кинини волонтерство хайдах вообще хайысхалааҕын, туохтааҕын үөрэтэбит диэбит курдук. Холобур, экология волонтерствотыгар үөрэтиэххэ сөп, ол били хаппахтары хомуйуу диэбит курдук да, оннук курдукка. Онтон бу коронавирус кэмигэр биһиэхэ билигин туох 18 саастарыттан бион хаастарыгар дылы дьоннор көмөлөһүөхтэрин сөп. Холобур, онно араас хайысханна үлэлиир дьоннор, устудьуоннар, индивидуальный предпринимателлэр кытта кэлэн көмөлөһөллөр да, библиотекаҕа үлэлиир дьоннор, учууталлар, араас хайысха барыта үлэһиттэрэ бааллар диэн этэбин волонтердары. Отой туох дьиэлэригэр эрэ олорбоххо кинилэр бу үчүгэй дьыала оҥороорулар кэлэн көмөлөһөллөр биһиэхэ. Ата билигин өссө хомуйаҕыт ту дьоннору волонтердуон баҕалаахтар эмиэ бааллара буолуо дии холоро биини көрөннөр баран көмөлөспүт киһи хайда эрэйин диэби курдук. Алексей барыан баҕарда буола. Барыам да этэ. Кэлээриҥ. Биһиги волонтердары аһаа хомуйабыт, биһиги сайтаахпыт. Сайт нөҥүө регистрация буолар. Ну, туох всероссийский сайт, ол да буоллар биһиги сабиэха ми сразу заявка кэлэр, онно нөҥүө сразу тахсабыт. Холобур, сайтпыт аата мы вместе .рф диэн. Ол сайка Кирene регистрацияланаллар да. Аха. Ото маннык төлөбүрдээх волонтер диэн барды. Ону дьон барда манна ыйытар. Волонтер диэн босхо үлэ. Туохха федеральный законҥа курулла сылдьар волонтер диэн бэйэтин баҕатынан туох свободное времятигэр кэлэн көмөлөһөр да, уонна туох добровольно диэн буолар. Онно безвозмездно диэн буолар, холобур, нууччалыы эттэххэ да. Хайдах курдук маладьыастары дии. Анна чоҕуна эһиги бу 65-тен үһэ саастаах эрэ дьоҥҥо бараҕыттуу биитэр кыһалҕалаах эмиэ ыалдьаһытар киһиэхэ эмиэ тиийэххитин сөп дуо? Онтон туох соҕотох олорор дьоннорго холобур отой кыайан били ыарыйдахтарына иҥин эмиэ оннук туохтарга тахсыахпытын сөп холобур. Оннук түгэн эмиэ баар буолуон сөп. Оннук түгэн баар буоллаҕына эмиэ биһиги көмө оҥоро сатааччыбыт холобур. Сеп Алена наһаа чүдүк биһиэхэ сиһилии бартын сырдаппыккар эйиэхэ махтанабын. Бу курдук оттон дьоҥҥо үтүөнү оҥорор оттон хаҕатын үчүгэй хуох бо. Эйиэхэ бэҕэр үс төгүл үтүөнүнэн эргийдин диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна куруук үөрэ көтө һырыт, доруобай бол. Көсүөххэ диэри. Аха. Сеп курдук. Ота биһи биэриибит түмүктэнэрэ чугаһаата. Ото манна биир хаацканы көрдөрөх хобун да баһаалыста. Атын хаацкалары көрдөрдүгүт аҕай мин курдуктары тоҕо көрдөрбөккүт диэбиттэр. Оннугу дьэ билигин ыламмыт көрдөрөбүт. Көрүҥ еще баата хасыарда арыылаах клип маннык поласты дьэ хасыарда чэйдиигин уонна куоската кинини эмиэ наһаа шүдүк көрөн куоската кинини көрбүт, хаһаайката куоскатын көрбүт, телевизоры көрбүт. Бу курдук биһини кытта буоларгытыттан биһи сүрдээҕин диэн үөрэбит, махтанабыт. Саха телевидениетын доҕор ата соҥостуҥ диэн биһиги эһиэхэ эһигини ыҥырабыт. Көрөөччүлэрбит эһиги бу эмиэ бырааһынньыккыт буолар. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мин кутум сандархай саските, сүрәгем сайнархай сайына. Кайыка кынатым корсуна, эн баргын ологум аргыха мактанабын эн барга. Ардыгар эйигин атарбыт сыллар бар, мактанабын сиридәләбин. Жылга бар, иэйлэх остубар, таптал бар, мактанабын сирдәги. Жылга бар, мактанабын, мактанабын. Кэнчэри ыччатым кэскилле, тула эйгэм маанылаах киэргэллэр. Эн баргын сидиим сириһэ, айаккут сиэдэрэй бэлэҕэ, махтанабын эн барга. Аттыгар эйигин атарбыт сыллар бар, мактанабын сиридәги. Жылга бар, иэйлэх остубар, таптал бар, мактанабын сирдәги. Жылга бар, мактанабын, мактанабын. Жылга бар, мин кутум сандархай саскита, сүрәгем сайбархай сайына. Кайыга кынатым корсуна, эн баргын ологум аргыха, мактанабын.